Halo para pemirsa, selamat berjumpa dengan saya Mas Delton Sakurajim. Ya, ini adalah tutorial cara melepaskan pentil kulkas setelah pengisian freon kulkas. Ya, jadi caranya adalah pentil kulkas kita potong ya. Sebelum dipotong kita jepit dulu beberapa bagian, 1, 2, 3 atau 4 bagian. Ya, bahkan 5 atau 6 bagian. Ya, kita jepit untuk meyakinkan supaya freon tidak ikut keluar. Setelah cukup dirasa sudah banyak jepitannya dan kira-kira tidak akan ada freon yang keluar, kita bisa langsung putuskan pentil pada pipa kapiler. Setelah pentil terlepas, kita tekan lagi ujung pipa kapiler. Kita tekan untuk meyakinkan bahwa tidak ada lagi freon yang keluar. Dan cara ini keadaan mesin kompresor atau kulkas harus tetap hidup ya, harus tetap hidup supaya tekanan freon tidak terlalu deras. Setelah dipotong, kemudian kita las atau kita buntu pada bagian jepitan-jepitan yang tadi kita jepit ya, pipa kapilernya. Kita las dan kita buntu. Kemudian terakhir kita cek menggunakan air apakah las tadi masih mengeluarkan gelembung. Jika masih mengeluarkan gelembung artinya harus kita las lagi, dan jika tidak ada gelembung berarti lasan itu berhasil dan rapat. Oke pemirsa, semoga tip ini bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe channel saya Mas Delton Sakurajim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.